Whakatūhia te whare kōwhanga, karakia ki te marama. Ko te kaupapa o tēnei waiata ko te whakaputanga o o te tamaiti mai i te whare tangata. As a new mother, it's my responsibility to show my child that he is Māori. So I'm doing it for him. Pīrangi au ki te, ki te kōrero ki, ki ērā wāhanga o taku tinana me te, me te tinana o te tamaiti. Ko te iho te mea i hono i a māua. Ka puta te reo Māori kei waenganui i tōku ngākau. Waiata Anthems is like opening up those possibilities of waiata Māori to be in the mainstream.